Hello guys, welcome back BBK YouTube Media, nabonchauvin kahin lemkit uve. Tunin jong kichat umtah le gimnei tah thilha thusim khat hi ana seikhom kit u hite. Tuni isei diu chu ahile kho khat na hi phone abol ji nau, khosunga network umlou, phone gabol ji leu, hiche phone bolnau muna chu network phunga chu thingphung khat uma, hiche thingphunga chu thilhate hi ana cheng uva dan ahi, ti thusim hi ahi. Tun thudang tampi sei talouvin thusim chu ana pan tau hite. Kho khat na hin akhosung uva hi network um ji lou ahin, amahon chu phone bol ding teng le hin hiche akhosah lang peh uva mun khat na hi network um ji ahin, hiche lai mun chu aji lou leu phone ho hi abol thei lou u, chuteng le min ahin call jong leu akhosung uva chu phone lut thei lou ahin, amahon jong mi acall diu teng le hiche lang network umna mun langa chu gamlhat lheh vanga chu che jiuva phone hi agabol jiu ahi. Ahile nikhat hi phone bol ahin, loicha ni hi ache lhon tan, jan ahin phone bol ahin ache lhon tan ahile, phone abol lhon le hiche phone bolnau mun koma chu thingphung lentah khat hi um ahin, hiche thingphunga chu aumdan chu thilhate hi cheng uva um uva dan ahi. Ahile amanin jong hephalou a chun hitichun thingphung noi a chun akingai lhonin thing a chun phone hi abol lhon tan ahile, aphone bol lhon pet na hin thingphung chu alehlang chu hitichun akilingin ahung kihot tan ahile, amanin jong ahepha vah lhon pon, hitichun light na chun achunglang chu akho lhon a ahile, imacha jong chu la thing jong chu akihot deh pon, amani chun agel lhon dan a chu hiche lai thingphung chunga chu vacha geh a kisuleng hinte ati lhon jeh a chun, amani jong chun thingphung lehlang chu torch light chun akho lhon tan ahile, imacha vacha jong geh lou, thing jong chu chat jong achat pon ahi. Ahile amani jong chu alungdong lheh lhonin, iti dan a atin, ahivanga chun iman agel behseh lhon pon, amani jong chu phone abol ding lhon se chu abol chai lhonin ahile inlang hin ahung kile kit lhon tan ahi. Ahile phat hung che che in hitichun nilhah khat ma hi bura khat hin phone bol ahin ache tan, achangseh ahin phone akichoi in hiche aphone bolnau mun lang chu ajonin phone bol ahin ache tai. Ahile ama jong chun hitichun alhung tan, phone bolnau mun chu network hi aga holin ahile, a network jong chu ahung um tan, aman jong phone chu abolin, hitichun ahou ding se chu ahouvin ahile, khat teni ache lhon a thingphung chunglanga husa ajah lhon banga chun ama jong chun thingphung chunglang chun akiling ti chu haho a hung kihot thingphung chung chu chohlah jeng huiyin amuna, hitia chu amuh lhuh got banga khu husa hi ahet. Ahet phat chun aman jong aking behseh jengin a torch light chu aladoh in chunglang chu akho ahile, ima hi alom ahin thingbah lah chun asan deu dou khat hi amun ahi. Ahile ama jong chun ipi tia chu kicha se behseh mi ana hilou jeh chun ama jong chu kicha lou tah chun ahile akho kho jengin ahile photlot lou ahin, hiche thingphung chunga chun thing chu haho hin ahung kihot in ahile ama jong chu akin toh akichat ji lou vanga chun hiche nia chun ama jong chu akicha tan, hiche phat na chun agana gangin phone chu akoiyin inlang chu ahin jon tan ahi. Ahile phat hung che che in akho uva hin phone bol a che masa teni, hiche loicha teni jong chu hadam hin ahung dammo lhon tan ahi. Ahile amani jong hi ahung dammo lhonin hitichun lou le ai peh thei thei khosunga chun hitichun lou le ai ho hi injection ho jong khu alauvin akap uvin ahile, amani jong chu anatna lhon jong chu kibang chet, hitichun iti ajen vang uva chun adam lhon pon, hitichun angai ngai a chun anat lhon bang chun ana na lhon jeng tan ahi. Ahile phat hi hung che hung che in amani jong chu anat hi ahin lel cheh cheh lhon tan ahi. Khatpa nat bang banga chu khatpa jong na a, hitia chu a-ol joh sang umlou a chu anat lhon chu alel khoh cheh cheh lhon phat chun amahon jong lou in ahin apui tauvin ahile, lou in a apui phat uva chun amani jong hi themkhat hung ol deu deu a chun um lhonin, hinlah a-ol lhapai lhon pon ahi. Lou in langa apui nauva chu doctor hon asei uva chu, asei dan u chu ani lhon a hi anatna lhon hi case khat ahi. Hiche lou in a hi apui uva ahile, hitia chu adammo lhon behseh jong umlou, hitia chu natna maimai normal time a hi anatna lhon hi doctor ho chun asei uvin ahi. Hinlah inlang hin poh teng leu, inlang lhun teng leu amani chun hitichun serious a chun ana kit ji lhonin, ahile khosung mi ho hin alungdong lheh jeng tauvin ahi. Hospital langa apui teng leu, hitia chu adam bang banga chu um ji lhon, normal thet ji lhon, in lang ahin pui teng leu, amani chu anatna hon chu serious deu deu dan a khu um ji ahi jeh chun khosung mi ho hi lungdong lheh tauvin ahi. Phat hi hung che hung che in ahile amani jong hi anatna hi ahin lel cheh cheh lhon tan, jan pung 11 lang hi ahung hitan ahi. Jan pung 11 lang ahung hitan, ahile amani jong chu hiti chun anatna hon chu serious cheh cheh jeng, lou le ai ipi anehsah vang uva chu, injection ho ipi akap vang uva chu phachom behseh talou. Hiti chun amani jong chu alel cheh, alel cheh lhon in, ani lhon a chun, ahile amani jong chu khatpa chu adong tauvin ahile, iti dan a hoilai pat a nanat ni hung kipan ham tin adong tauvin ahile, hiche amani jong phone agabol lhon nilhah ajing a pat a chu anat hon hung kipan dan ahi. Ahile phat hi hung che in amani jong chun anatna chu alel cheh, alel cheh lhon jeng tan ahile lou le ai ipi apeh vang a phatchom lou phat na chun, phat chomkhat jou chun amani jong chu hai theilou chun aum lhon in, hiti chun ahile ahaina hon hi ahung tang in amani jong ti chun ahung thi lhon tan ahi. Ahile jan khang jan vai a chu khosah kholhang hetsah ding tile amaho chenna khosung chu toh, kho toh chun khodang ho chu akigamlhat jeh chun phone bol tei chu angai tan ahi. Ahile khosunga khatpa chun, asopi dol khatpa chun phone bol ding ahin ache tan ahi. Phone bol a ache ahile lampi a chun, hiti chun amani chun lhagao a chun alhem in, hiti chun lampi a chun asuboi to peh jeng tan ahi. Ahile hiche phone bol a chepa hi mi lunglen tah le chuteng le kichat tijat ho he behseh lou mi ahi jeh chun ama jong chu ache che jeng tan ahi. Ahile khatvei hi ahung kisep lhu tan ahile ama chun phatah a akenga thing ahin kampeh dan uva khu ahet ahi. Ahile ama jong chun, ipi jong nangaimo, uisu atin, ama jong chun hiti chun network umna lang chu ajon to to jeng tan ahi. Aumdan hi tehse hon ana sei dan u hile, hiche mi athi teng le mi kou a che ho ham, ahiloule mi gahetsah ho ham khu, hiche athi ho lha hin ajui teitei e ti chu tehse ho thusei a pat a ina het u ahi. Hiche bang a chun ama jong chu phone bol a mi agahetsah got jeh a chu hiche athi teni lhagao chun ajui lhon dan ahi. Ahile ama jong chun lunglen tah chun aphone light akikhoh in network umna lang chu ajon jon jeng tan ahile photlot lou ahin hiche nado thingbah thingdo ho a khu amai tah a hung kijep tan ahi. Ahile ama jong chu alungdong lheh jeng tan, iti dan a atin ama jong chun hiti chun alhu jeng in, ahile ama jong chu pasal lunglen chuteng le kichat tijat he behseh lou ahi jeh chun akipatdoh kit in akha pen in, ahile network umna lang chu ajon jing in ama jong thui atin chil aset in lunghang tah chun ache tan ahile chomkhat jou a chun network umna chu alhung tan ahi. Alhun phat na chun ahile phone chu avet le network kiti hi umlou jeng ahile ama chu alungdong lheh tan, hiche phat na chun network hi ahol lele tan ahi. Network hi ahol in ahile hiche network um jina mun a chun network chu ago jeng tan. Ama jong hi alungdong behseh in, tichun net chu ahol hol jeng in ahile net umlou mong mong phat na chun alunghang behseh in ahile thingphung a chun akal tan ahi. Thingphung chung a chun akaldoh tan ahile ama jong chun aga kaldoh phone ga bol ding atile hiche thingphung chung a chun network chu aum in ahile ahung full jeng in ahi. Ahile aman phone ga bol ding ati tan ahile aphone ahin khehsah in anoi lang a chun aphone agei tan ahi. Ahile ama jong chun hahsa tah a kaldoh chu aphone kile lhah phat na chun ama jong chu akum kit in, hiti chun phone chu aga kilah kit tan ahi. Ahile ama jong phone chu akilah in hahsa tah chun akaldoh kit in phone aga bol tan ahi. Phone abol a ahile hiche akalna thing chu hung kiloh dan a khun aum in ahile phone jong chu aring che pet ahi. Phone chu ache in ahile hiche athi teni apu gel chu phone abol got ahi. Ahile phone abol tan ahile phone chu ring ache tan ahi. Ahile phone chu ahin lan apu chun akihoupi tan ahi. Akihoupi in ahile atupa thi thu chu aseipeh tan. Ahile apu o jong chu nidanga a-o toh abang pon, api dipdop jeng in. Ahile ama jong chun phone alah petpet atin asei dise chu asei in ahile ahung kum got tan ahile asangkhol a hin akiman in hiti chun thingphung noi lang chun akile lha tan ahi. Ama jong chun phone light vah in kile lhahna lilhel thingkah a ding chu ahile ama jong chu akile lha in ahile anoi chun khohelou in alum tan ahi. Aphone chu avah jing in hiti chun network umna chun alum den tan ahi. Ahile phat hi hung che che in hiche phone bol pa chu in langa hung kile tah lihel phat na chun mi ni hi phone bol pa ve dinga chun asol tauvin ahi. Ahile amani jong chu ache lhonin ahile, amani vang chun imacha hephalou chun tichun alhung lhonin ahile, hiche phone bolnau mun, thingphung neva um jina mun a chun, hiche phone bol a chepa chu thingphung noi chun alaivah puma chun kho helouvin ana lum tan ahi. Ahile ache teni jong chun asukhang lhonin, hitichun alo vel lhonin ahile, kho ahin hen ahile, aloi teni koma chun, "He kate, ipi kati ham?" atin ama chu alungdongin ahile, aloi teni koma chun aseipeh tan, "Phone bol a kache le network kiti umpon, iti kahol vangin network kamu lou phat in thingphung chunga kakal le ka phone kakheh sah in, ahile kahung kum kit in, kalat in, kakal kit in, phone chu kabol kit in ahile, photlot lou a chun tichun eison lha um bang khun kakile lha in, hitia kana um ahi," atile, aloi teni jong chu kicha behseh jengin amaho chu, aloi teni kichat phat na chun, hiche akicha ji lou pa chu atimul ahung thouvin ahile, amaho chu ahung kithi jam tep tauvin ahi. In lang hi ahung lhung tauvin, hitichun akhosung miho koma chun aseiyun ahile, hiche upa pu khatvei phone bol a chepa, thilha ho ana lhep pa chun aseitan, hiche lai muna khu network umna, phone ibol jinau muna khu, thingphunga khu thilha cheng ahinte, khatvei kei jong kache in ahile, achung langa chun husa nasatah tah hi kajan, kakho le thingboh lah a chun san dehduh khat kakho kha in, hinlah kei chun iman kagel pon, phone kabol chai in, in lang kahung ahi, atin ahile, akhosung miho chu akicha thei lheh tauvin, hiche lai mun kit a chun phone bol dinga hin ache ji tapouvin ahi. Athi teni jong chu aumdan chu hiche thilha te chenna thingphung bula chu ajun athah lhon a, achil aset lhon jeh a chu thilha te chun abol uva, hitia chu dammo lhon a thi lhon a dan ahi. Ahile ama jong hin apupa phone abolpa jong chu angah ngah un ahung lou phat chun jan pung 2 le keh lang ahitan, amahon jong ajan jan a hin gollhang hon lhan alai uvin, hitichun athi teni chu avuidoh un akhovah tauvin ahi. Ajinga hi phone agabol u apupau chu ahung lou jeh chun hiche lai athipa apa chun agave tan ahile, apupau koma chun, "Idan hung lou ham, hibanga phone nong kibol a, kihung hetsah gunsetna mi kahin sol a, idan hung lou ham?" atile, apupau chun, "Koiman eiphone poi, thu le la imacha kahepoi," atin ama chun atupa thi chu ahedoh bep in ahi. Aumdan chu phone bol a ache a, aphone chu hiche apupau chu hilouva, thilha te chu ana hou khah joh dan ahi. Hitichun apau jong chun lungdong tah chun in lang ahung kile in, hitichun thusim mong chu ahung kichai tan ahi. Golte ho, tabang thusim, thilha thusim, chuteng le thusim dangdang ho, movie explain ho na ngainom jing ahile, hiche channel a athah nahile subscribe, like, share ana bol in lang, chuteng le naloi ho jong ana share son son in. Golte ho, tuni thusim seithei u chu chan chu hintin, aban hi next video a ana kimuto kit tau hite. I umna cheh un damsel u hitin, mangpha tau hite.